molok masamer lal sual tak mishing te in thoi na thi sen le nu le pa tamit tuya in chul chuaka chu khuang le darben thek ri te awang chuan mai pui rap thlak taka pailu no pangte tap thom chu hriat the ni lo tin a chan chin hi la thuwa an cham thina ni John Milton le khabu paradise lo sa chuan thil nung mel mang tri bai om tak molok hi van tir kau pai thlak tak te zinga mi ne in sapel mi huai sen takania he thil nung hi ram huai in do shat tak mai ani bok van rama in dona chua setana chaklo tak nu po khan pathian le avan tir kau te chu chole ngamom chuna ni setana chu mai dila man ro cher sak turi na nge na pathian chu ati chiat thainan van tir kau dang te chu afui so boka lo hlo chame mo telve du lo po ni se pathian in ashem dan tur chu angai rangani don thaw wangin du than tura nei tak lawa chuan molok chuan pathian bai chu ti mak mo ni na hria ama hian in dona boruak thisen chu vel chu nuamati ran pa ve reng bokani atopa ero achak lo ta thowa setana chu na thluak a in achak na chu amang thiam zok ti a hriat pha ta thungani Oster Flaubedan kumzabi som pakuana hun laya Carthage rong khopuya chanchin azena thon thubua chuan molok hi Carthaginian te pathian nin anena in thoinan an fa te chu an hlan thina alim chu thir mangadin nin thlapani anaya aban sei tak chun leia toka amit kawa mit pathumanaya alu chu bong pa ang nin thupek khau tak pe turang mai hian a hoi sang hleni anua alim dang chu khopui leili taka din lenin ruale thlipui tle na salutuk thin ti ziom na ni alim ma chuan in thoina hlan ani thina buthar masaber le ramsa te in thoina na an hlan nu po chuan thli le ruwa chuan ziom lam apan ta chuang lawa ti chuan an fa te chuan hlan ta in thoina na an hlan tur no pang te chu te ruai chungin lim chunga mai al hlua chunga chuan an da lut thina thir sak taka tuimal farang main an tuiral ngal zoi thina ni mai khuwar tak kara chuan rong sen lar tak aron khuchuak vut maya ni ma sela pathian rel tam na chutlon lungoi thei ani chuangawa ani telin no pangtang adu bel zelani hele khabua moloka pian mang anga soi hi ngai rot na mai ni na langa bible a hian a ming hi mun sang mu turoma abik takin leviticus bua hianin atam zualani no pangte in thoina hlan thin thula thawania ram huai anga soi thina ni chung hian nial kal tu anom nuala John Milton le khabu le medieval hun laya alem siam thin dan chuan mishing tak sapu lubial deuh nei anga tar lanani ram huai satia chawni loti arinom na chan chu alem zia ka chuna kut chu thil thleng tur lo entir lo kang dawin no panghlan tur telama aphar chuak thina bible a poram huai ni lovin pathian dik lo anga sia lan ani pokani ma se zirmi then kha chun molok hi pathian ni lovin sa khorong bol na peng milk ni nan soya panik chong ni nom sia chu in thoi na tina ni then khat ve thung chuan milk hi optu ti nan thil fia ve boka thil pek tur ti te pol le lin ani a ma se hei zong hi adik rengam ti fin fianero om chuang lo ni Mesopotamian namte pathian biak thin Malika nen po molok hi mithu mun nia ngai ani a ani hi mithi kholal pa ani a bible a ve thung chuan nam then khat pathian anga soilan ni lalte pakhat na bung som thum pakhat na chuan pathian in Solomon chu Moab te Ammon te Edom te Sidon te hithau te amangai wangina kowa lalpan Israel thate hnena an mani pol sula anni point pol cheu su se an pathian telama in thin lung an hruai koi nge don sia chungho chu Solomon chuan amangain afuan tata ti chuan nupui sang sari lalfanu naya mai zathum nen tin nupui ta chuan an thin lung an hruai koi sakta tin heti hi lo ni ta Solomon chu lo upat nu chuan anupui ta chuan pathian dang telama an thin lung an hruai koi saka ti chuan pa Davida thin lung angin lalpa pathian lama chuan a thin lung chu alo thafam kim talawa Solomon chuan Sidon ho pathian nu Astaroth hi le Ammon ho pathian tenom tak milkoma chu zui ve tamaya chute chuan Solomon chuan Jerusalem bultang Moab ho pathian tenom tak Kemosa tan le Ammon thate pathian tenom tak Molekatan hun sang alo siam ta ti lalte pakhat na bung som pakhata kan mu ne
Solomon kha pathian in shilok vek ma se narphal lawin pathian dang petu te chun nupuya te anei ta thowa anu puita zinga amona thla te ti moleka betu te hnung zuin abeve ta hial renga moleka betu te chu amon namte anni tina nia Bible moleka tile milkoma tia enjia khimi then kha chuan lenin sual wang ni inan soya eng pathian te tan hian tlanga mun sang an mani choi moina na sa ti kan thria ma se henga insak te hi reitak anding lem lo ni mel lalte panina bungsom ni le pathumna Joshua milam biak na ati bau thua khan lal chuan milkoma le pathian dang te tan amun sang Solomonan alo siam to te chu ti chia chu mai ba ka tu main an fa te moleka pualam meya an lu tir to lo nan to fet mun ati chia ti kan hunea he thu tanga lang chiang tak chu molek chu pathian anga biak thin le in thoina no pangte an hlan thin ti chu ni pathian in adu lo ber polani medieval hunlai moleka hnena in thoina na no pang an hlan thin nen khan ain zul ta chi arenga Jeremiah bungsom thum le pahnia pathian chon Israel le Juda Baal le moleka biak na turan sakte awangin alungoi lo hlea ama lo pathian dangan biak awangin athin rim hleni Jeremiah bungsom thum le pahni chang som thum le pathuma tanga thumma chuan kalam hoi lovin an tuk khum cha min chona ngun taka bein zirtir to maila zirtir na chu dong song turin an beng khon silo kaming chuan na insu tibor bang turin an thil ten omte anda soka tin behinom ruami Baal biak na mun sang te chuan dina an fanute an fapate moleka hnena maya an paina turin judo ho thil sual ti tir tura heten omna an ti hi kathupek an ho nova ril ru apo alut ngai heklo amon ho pathian biak du na ril ru ami ten an puta mai chu pathian khanin makati hlea ahnen lampana adu zong ti ain molek klon lungoi kha an du zok tlat maya an rilara an fate an hlan hial rengani no pangte ei zo tu ti in Bible hian in aziak lang na sa Levitica sa po moleka chungchang hi no pangte nen in kai noi thoin azia lana ni le a moleka puala mai ala ti lu turin arilara reng i petura ni lowa i pathian ming iti chetura ni heklo ke hilal pa chukani Leviticus bungre changsom ni le pakhata kan hmuni pathian chon Leviticus sa tho hian mausia hnena moleka hnena an fa te hlan tu te ashem dan turle an chipui te thlenga ati boral tur thu te asoilanga hlan luitral te chu an rama cheng ten lungin an deng turani ati hialani Bible in je kang hian pathian anga biak thinani ti achiang lea an fa te hlan turin an ti thin ti a hriat thei bokani mase medieval hunlaya Juda sa khodan chom nung tu te ram sang mi te chon molok melek hi masang Phoenician le Carthaginian te pathian ani antibok thina anu zela systematic le Mesopotamian namte pathian biak thin Abjamalek le Anemalek tene thu munangai zui anita sen ani